Sopite ho, nikho pha, damna eipeuva masapen Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho a hi phat sotpi vlog kahin bol tapon. Tuni a hi vlog thah beh a kahung kipan thah kit ding ahin. Tuni nikho a hi ipi, mi banga bol theina dang dang ho nei jin a hin bol hilouvin, kimanchah kichanchin chomcha cha hoilai muna kache a ipi kabol ham ti ho neokhat deu deu ahenom khat le ni aum ji jin a chu kahin bol mai mai ding ahin, sei jong kathem pon, sah jong kathem pon, bol theina jong kanei pon, ima kanei pon, hijongle khat le ni in hitia chu request dungjui a hi, tuni nikho a hi athah beh a kahin sem ahin, tuni nikho a kahin vlog bol ding chungchang hi hile, Shillong a hi camp program nei ding kahiuvin, hivanga eiho lang boina jin a total shutdown 3 days um ding jin a chu, chi masanga hi, anikho masanga hi che kahi jeh uva chun, Guwahati a hi nikhat nini hung ni chung kahiuvin, hijeh a chu. Hiche nikhat nini kaum sung uva hi, vana thei, hilou ahile gachena thei, mun nom deu deu tia ho hung hin gong kahin, hiche a chu hilai muna Guwahati a um nao Boikim ana um in, ama toh hin tuni nikho a hi kahung vahdoh hon ding ahin, ipi kahin bol hon jong, ipi mi bol kha lou jong hilou ding ahin, hijongle kahung kimanchah khomna sung hon neocha cha kahin koi ding ahi, eina vetpi uvin tia chu kahung tao ahi e, kipah. Hello, guys. Heuchin subscribers ho. Ama hi khat vlog bolsah got jiu le, ajahcha ji val behseh in. Tunia hi kahin bolpi mong mong. Kahin kuten na. Hin kol ma chet jiu chu me vlog bol ding a jong kha bang bang jong kon hin sei jeng ka. Ka bol ji a ka delete pai pai ji. Ka hi thei ji lou. Adong um lou ham. Sa thu a thu hi se hi. Thu cha val behseh. In lang hai thei ham. Hina mo. Hoilai a kan cho tai. Na cho tho ham, in lang a ham ta thupi ta kine gua. In lang a ho neo na lai. Tunia hi, nungah nu hi Guwahati hung ahin, aban le jing le Shillong che ding ahin, aum kah kah hi, ka pui mang got ahi. Jing le Shillong lhung ding na. Kilhung ding na. Lhung na ve ta na. Kihe ta lou na, tuni lha hi vai tham mai thei na. Ama hi wife material hi, guys, single hi, single. Ka jo de, Heuchin ka jo de. A subscribe nailou hon jong subscribe uvin lang, kei subscribers hon jong ama jong subscribe kit uvin lang, kitho khom khom diu na. Ama hi ajahcha se val behseh jeng in video ho sem ngam lou jeh a chu tuni kimuto pet pet na kahin sem ahin. Akit jongle asemna dingin idea ho. Thusei. Taona mang uvin hi sa. Idea pi uvin kati gu dei bo ve kin. Comment a khun, ipi pi na bolsah nom uvam. Q&A ho jong abol thei na, ahilou le. Question nahet chu la gospel singer ama tulai tah minthang pen ama kinei a. Het nom jong tam ding ahin so. Q&A hin bol o tiuvin lang atam pen pen comment la atam pen pen chu ahin bol ding ahi kit le na. Kitahsan behseh lou dan ahi. Hoi, amun ka lhung hon tan. Anung lang hi chu na. Tem kila. Ni mu ba. Thim ba le ki mu he. Ka nam nan han ko. Mo sunga mirror le set na. Phone allowed hi poi hin ticket le kol te. Hi pen hi ka man chu. Hi pen ko na. Silai a ho chu hoi tu thei. Na. Doi. Tops. Street na ho to kilou long a sa dan na. Anal na khat. Thim bet yang. chu koima cha kei. Nanga para hi di chu. Mi lam ni na ve ha. Lounge. Icha hi, nungah nu hi, a nails kabol u hi. Hei ha. Sorry. Abi sat sat ni chinu chu kavet nom dan chu cha tu. Nungah nu chu ida. Bou tamtah a flower ka draw sah kit ahi. Cha hi ama. It was only two flower or three? It's actually three flowers. Three ha? Hoi, la hin. Ei mite la chu i kiven masat lou le thei lou na. I kiven jong le i sei si tho thei ji na. Ai, ha, sei ho. Hiti tua para khu, hita khu i bol diu, hita khu i bol lou diu a. Sei thu lou diu ti le. Kiso top da. Kiso top te. Ka lim chu kei to ka, kei ka hin nalai na ma. Hin bol le le o, amun ho chun hin chu. Okay, tua ka um dan hi, the looks. L'Oreal tai. Looks. Looks. L'Oreal tai. Looks hi, ai, vang at khat, ka chi ma hin ne. Kata, kata, kata. Kolte china ka suboi e. Lang kho hung lut na hi a na ris. Ban le. Keini hi nails a to khan. Ban le sama jong um, dai kol ho kisem, te sipi jong kisem e. Ve vin te lang explain kit ta te so jong kisem. Ve to go lang a hi ve to go sam kang ta cho pumpi a khu banga kisem tho tho cho. Ei ho, abi te ko sam kang ho kisem am, guys. Chi chu bol ngai hi chu ne na. Nupi na hi jong le, na kisem ngai. Is it done? Numei chu kisem di chu, min dei dei sei ta vet ta. Kisem ta. Kisem le ki confident chu. Cha don di in pi tauvin. Ka loinu khon agon nei ke ka kho cha kho don ke. Ai ti ham na. I gon pet le, i gon gon di bu ke. Hoi chu na, guys. Hoi da sa va single he single. Ka sei sei sei. Na khon hi ve so. It's happening na, guys. Nal lutuk e. Ka lai hi ni kisem in. Amai ka su thing he ta ta. Remember my color? I told the story. Ta khu without makeup ati vele. Ta hi an kibol de hitai. Korean makeup try de he a. Heo chin thil ko. Chi bag khu hi a, chi hi a. Kei bag to. Ama na ngai kisem. I have dry skin, so this is a deep moisturizer cream from Korea. Tua hi glamour. Glamour ka phakit han tai. Guys, van hoi thei val le. Ka imut han te, guys. Imut tau ta chi ka kicho han. Ka don han te hi. Ki ice ni in. Kin blueberry tea a. Ama in. Watermelon tea a. Ki vlog tu da. Nang be na jao lou le kin sei di khe ji ngam lou. Chi ka sot dan ko na. Te pai dan da chan. Aha, lal pai dan chan beta be be chan beta. Ka mut mut. Chi beta ho, to cha da. Ngai ta. Ang nin jo kai lo. Kei hung lam na lo. Vlog khat kibol lou kati re. Ibol a. Chu chocolate, mango. Thu da tong nge ti ai, baka tong nge het tong. An fai processing. Tua hi process 20% si ya. Tua hi kan doh pan de ta. Bia kan pan ta. Na min le na khom. Sei de mo. Tua hi ina het jing sau, Naoboikim, Miss Lelte Award, oh, Mizoram a, aga kisan nu chu hi in, na het jing sau jong le, tuni nikho hi, kei vlog a hi, vet di behseh um lou jeh a chu, ama hi interview kan bol ding hi in. Interview, nan sei le thupi val. Interview kiti le, mi a banga khu, iti sei ding ham, thupi ta ho khu lou na. Ken ka ga het nom le min ka japin, aga het nom ho khu na. So khu Q&A ga ti mai mai. Anom na mai mai a kan bol ding hi in. Ka sei khel hon jong ana um kha le. Nei na ngaidam uvin lang. Amasapen a kan doh nom chu hi le. Ka thi ding lai. Tu le tua hi. Ka umna hon hi Guwahati hi in. Ahile ama hi tu chan gei a hi, a lekha sim jing ka he in ahivanga, i chan gei sim tam. Chu ka he poi, min jong het nom ding ka tahsan in, chu chu i sim. Degree bachelor's ka chai le sot tan, 24 kum a chu bachelor's ka na chai. Tua hi kum ka nga. Oh, poi in. Lasa, pasal gospel lasa la hi koi na ngaisang pen a. Ken ka het nom e, min a het nom pha jong e. Pasal langa gospel lasa, Kuki gospel artist la. Hepa Thangcha. Thangcha Khongsai, Zion Khopi na. Kei jong ka ngaisang e ama ko. Very. Adeh sena Zion Khopi sa deh ko na. Ama la hong tu hoi le na. Goosebumps ka nei, ka le ka lungthim hi. Van gam mu ka kinga le seng ama la ko. Mo, mo. Aw, jong ko na, heu di de pen. Ange. I, ati. Na theng hoi. Tua hi kan doh kit ding chu le. Gollhang ho, nungah ho, na het nom pen. Pasal langa, tahsa lam le lhagao lam hi chu le, itobang na dei a. Pasal chu, first of all, abeng kha, Pathen dei khat na. Aban le, a man who can lead. Ken ka lead ding hilou. Ama chu Pathen nei ahile, then pasal chu a lead dinga kisem chu le na Pathen in asem chu ya. So a man who can lead, aban le ei lungset a, ei hetthem ding. Ti chu ahi bou bou le chu amel ho chu ka den tol toh kimat jong le kho he. Adih e. Ahinla vom kei kui hen lang ipi tabang hi jong le kho hen. Ka chai nei jong le, chaten ei kilo tah tah, ei ngou lang a chu. Nasa. Chu thupi pen chu, apengtha Pathen nei ding, a man who can lead, who loves me, aban le who understands me. Gollhang ho ana kingai uvo. Chance atam e na, ama. Ahile, tua hi, ipi doh diu tam. Hoi nei sa um ti ta mo. Na, na, na. Kei hi ka hoi a. Tuni a dingin Q&A chu hichan chu intin aban, bol kit ding na dei uva hijongle, comment a hin sei uvin lang, athah beh a ina sem kit ding ahi, kipa e. Tua hi city centers mall a hi 5 to 6 hours hi ka um hon ahitan. Tua hi ka kile hon ding. Anu in an ne a eikou hin, ipi sa na ne ding ham tia kho in doh kit ahitan. Ama hin ahet pha lou hin tua hi ka che ding ahitai. Ka che hon a chu, nung langa pat a ka lut hon tu hi. Kong doh hon le. Ama langa ka lut hon. Ka pot hon. Go chu a, go in ei kha hon lou. Tol a kha jira chu ka het hon. Nasa momo. Oh, go chang chu len thei na ve le. Na kilom vale. Haidong, goju puma haidong kan ne. Kaya po, ngari jong jao le kilom jing e. Tia sa. Vang umlou teni in lhun le light bei tai. Hui le go kithuna le. Thingphung jong tampi hu. Tui jong lin.